Nyob zoo na yog kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, tsis cov nyob tom vaj tom tsev los yog cov nyob saum huab saum cua no na. Txawm tias kuv rov qab tawm ntsib nej sawv daws dua thiab yuav rov qab tuaj tham pem los yog tuaj tham ua kev lom zem rau peb sawv daws thiab. Es kuv yuav tuaj tham raws li kuv txoj kev xav thiab los yog kuv sob lus no kuv yuav muab tham rau peb tus muam Nkauj Seem Vaj, es nws kuj muaj ib tshooj YouTube thiab, es nws kuj tau los ntsib sawv daws rau saum YouTube los yog nws los tham pem txog nws txoj kev tu siab ntawm nws tus kheej, kev ua poj nrauj poj ntsuam los yog yus twb chim siab txaus tu siab txaus lawm tiam sis tseem muaj cov hluas nraug tuaj dag ntxias los yog tuaj haub ntxias nws, es ua nkauj ua nraug nrog nws, thiab tsis tag ntawd los ntxias nws tej nyiaj siv tag lawm es xuas kab khiav lawm, es ho muab nws tso tseg es nws muaj txoj kev tu siab es nws tau quaj ua ntu zus rau saum huab saum cua no tsis hais hauv Facebook los yog saum YouTube. Es tej zaum nyaj sawv daws kuj pom pom lawm thiab tab sis qhov no kuv ho muab coj los tham pem rau peb sawv daws thiab tham ua kev hloov tswv yim ntawm peb sawv daws. Es kuv los tham tau kuv txoj kev xav rau ntawm tus Nkauj Seem no. Es kuv muab nws qhov video coj los tso ib teg rau peb sawv daws tau hnov thiab tso, es kuv mam los tham pem rau peb sawv daws tau hnov thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej yuav nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus thiab. Es peb sib cog los mloog tus muam Nkauj Seem Vaj nws cov lus tso, yom, peb mam sib ntsib dua ib pliag. Cia lawv kaus yus xwb ces thaum lawv siab phem rau yus lawv mus tham tus tshiab ces mob mob siab thiab khib khib yus na yom. Es ua zaj twg los tsis zoo lub siab, hais zaj twg los tsis zoo lub siab li na. Cov me phooj ywg, kuv qhia rau nej hais tias hnub no kuv pom dab lawm ces sim neej no ces thiaj tseem tseem yog phim nyuj vais tiag tiag na. Cov txiv neej no tsis muaj tus zoo lawm tiag tiag, tsis muaj tus hlub tiag tiag li yav thaum ub lawm na yom. Yog tib co txiv nraug kaus, kaus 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 yus noj txaus ces siab phem lim hiam rau yus, nrhiav lus nrhiav teeb meem rau yus, nrhiav txhua txoj hau kev kom tau tso yus ces nws mus kaus tus tshiab, nws mus tham tus tshiab no xwb os. Ces cov txiv neej no ces siab phem phem li no na, qhia li ntawd rau nej paub. Hnub no lawm tod ces nej yuav tsum tau ceev faj tiag tiag cov yawg nrauj uas siab phem phem zoo li. Ua no na yom, kuv los ntsib koj me ntsis thiab tus me muam Nkauj Seem. Ua ntsia nej yeej tauv tsis tau nej lub kua muag, muaj txoj kev tu siab. Vim ib, tu siab yus tsis muaj txij muaj nkawm. Qhov ob tuaj los yog tseem muaj tus tuaj haub ntxias yus, tuaj dag yus, muab ua txiv nraug kaus kaus yus tej nyiaj tas lawm thiab. Es yus muaj kev chim siab ua lub neej nyob nrog kua muag, yeej pab koj tu siab kawg thiab na. Es kuv yuav tuaj ntsib koj thiab yuav tuaj tham pem me ntsis rau koj thiab. Es tseem hais tias koj hnov lawm los zam lub txim pub rau kuv na. Qhov no peb muaj txoj kev sib hlub rau saum huab saum cua no thiab los yog ua phooj ua ywg. Es kuv tham los tej zaum kuv yuav tsis los tawm tsam rau koj, kuv los hloov kev tswv yim tham rau koj me ntsis xwb. Es tseem hais tias kuv tham qhov twg ho tias ho nyuaj siab zog koj lawm no los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Ho tias kuv tham qhov twg ho ntxim zoo coj zoo khaws no los ho sib khaws hloov kev tswv yim mus tom ntej. Es kuv twb tham koj ib chim dhau lawm thiab, tab sis zaum no kuv rov qab los tham zaum ob no thiab, es ho los mloog seb kuv yuav tham zaum ob no kuv yuav tham mus li cas thiab. Es kuv yuav coj cia tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tsoom niam tsoom txiv nej los koom mloog kuv yuav tham txog rau ntawm tus muam Nkauj Seem no rau peb sawv daws seb kuv yuav tham li cas yom. Es kuv yuav los hais no rau koj na tus muam Nkauj Seem, ua txoj kev yus ua tsis hais poj nrauj tsis hais poj ntsuam, ua lub neej nyob tsam ib tug poj niam twg yeej ntshaw ntshaw tus txiv thiab los yog tus txiv twg los yeej ntshaw ntshaw tus poj niam. Lub ntuj yeej tsim los muaj txij muaj nkawm los ua lub neej los muaj tub muaj ki, es yuav los ua chaw sov siab rau ntawm yus txoj kev txij nkawm los yog los muaj ua Nplog hais yuav tsum muaj lub qhov qhuas rau yus thiab es yus thiaj li paub nyob. Los yog muaj tus txiv ua lub taub hau txiv nyob rau ntawd los yog muaj qhov twg sib tawm tswv yim, mus ua noj ua haus, mus khwv nyiaj khwv txiaj, los kev cob qhia tej me tub me nyuam kev txawj kev ntse ntawm lawv kom zoo thiab. Ces nws yeej muaj ntau ntau yam ua rau yus yeej ua, yog yus tsis muaj txiv lawm ces yeej muaj txoj kev tu siab na ntawm yus tus kheej. Thiab tsis tas ntawd los lub ntuj yeej tsim tau yus thiab tus txiv no kom los muaj txij muaj nkawm ua chaw sib sov siab, kev sib hlub rau thaum yav laus. Tseem hais tias luag tej laus twb piv lus tias cuaj lub hnub qub yeej ntsa tsis npaum lub hli, cuaj leej tub yeej tsis npaum leej txiv no ces yeej yog li no na. Thaum yus puv 120 xyoo los yog yus muaj mob muaj nkeeg los yog yus twb yuav vam yus tus txiv los plhws yus thiab los hlub yus los yog thaum yus muaj mob muaj nkeeg es yus mus tsis taus qhov twg lawm, nws twb yog tus yuav los tu yus. Thaum yus muaj mob muaj nkeeg, txoj kev sib hlub, kev txij kev nkawm ces yeej muaj ntau yam rau yus lub neej cuab yim neej. Es tej no thiaj li tias los sib sau los ua ib yig, los muaj txij muaj nkawm, txoj kev sib hlub ces thiaj li tsheej ib yig yom. Ces qhov no koj, tam sim no mas kuv lub siab xav mas kuv muab tham rau koj na, mas tej zaum koj ntawm nyias txoj kev xaiv txij xaiv nkawm thiab los yog xaiv yus tus hlub na yom, tej zaum nej kuj xaiv txawv kuv, tab sis kuv muab tham raws li kuv lub siab xav na. Mas tej zaum nej kuj nyiam cov neeg zoo zoo nraug na, cov neeg zoo zoo nraug li tus kuv tso duab no. Nej nyiam cov neeg zoo nraug no ces cov neeg zoo nraug no no mas ib txhia zoo nraug siab zoo, ib txhia zoo nraug siab phem thiab no yom. Ces nws khav nws zoo nraug ces nws yuav los ntxias nej sawv daws. Ua tam sim no mas poj nrauj coob coob, poj nrauj poj ntsuam coob coob ces nws yuav muab nws lub tswv yim no nws tsis muaj poj niam lawm na yom. Ces ua cov neeg tsis muaj poj niam ntawd ces yeej yog cov neeg liam xwb, ib txhia mas tsis muaj poj niam mas yog neeg zoo thiab, ib txhia tsis muaj poj niam ces neeg liam. Ces yog nej ncaj tsum rau cov neeg liam no no ces lawv yuav los muab lawv lub tswv yim no los ntxias nej na, rau qhov tias nej cov poj nrauj coob coob lawm na. Ces lawv muab lawv lub tswv yim no los ntxias nej cov nyiaj xwb na, los haub nej los ntxias nej tej nyiaj lauj, ces los ua kom nej lub siab tuag rau, nej lub siab muag rau lawv ces lawv maj mam ua, lawv mam kaum nej tej nyiaj ces thaum no ces lawv muab nej tej nyiaj coj los siv ua dog dig los yog lawv tej zaum lawv kuj coj mus cia rau ib qhov chaw twg lawm ces lawv dag tias mus siv qhov no qhov no, ces lawv twb coj mus cia ib qhov chaw twg lawm ces ua thaum nej nyiaj tag ces lawv xuas kab khiav ces lawv twb laib qhov nyiaj ntawm lawv kaum kaum nej no mus os. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb na, qhov tseem ceeb tshaj plaws, mas kev xaiv txij xaiv nkawm sawv daws kuj ua nyias txawj xaiv nyias thiab. Tab sis ua hais tej zaum nyias txoj koob txoj hmoo los kuj yog, tej zaum yus lub siab xav yus ntshaw tau tus neeg zoo nraug los yog yus ntshaw yus lub siab nyiam luag dhau lawm, yus nyiam luag 100 percent, luag nyiam yus 10 percent xwb, tab sis qhov no yog qhov luag dag ntxias yus xwb no na. Kuv muab tham no rau koj, mas tej zaum qhov no koj los yuam kev lawm, koj ua yuam kev lawm, yus twb ib tug tas ob tug tuaj, yus ib tug thawj tug yog kev txij kev nkawm twb tsis kawg, tus no tseem yog hluas nraug xwb los twb sib hlub mus tsis tau ua lub neej los yog ua txij ua nkawm thiab nws twb muab yus tso tseg lawm. Ces qhov no mas muaj kev tu siab na, tseem hais koj tseem hais kuv los yeej ib yam nkaus, nws kev dag ntxias thiab yus thiab los tsis tag ntawd los kaum yus tej nyiaj muab siv tas lawm ces yeej ua qhov no mas yeej qhov kev mob siab, tseem hais koj tseem hais kuv los ib yam yeej muaj kev mob siab. Tiam sis ntawm nyias txoj kev xaiv, yus lub siab yus muab xav tau ntau lawm, li tej laus piv lus tias yus xav luaj zeb xu luaj teb, xav luaj nyuj xu luaj ntuj, ces qhov no yog qhov yus txoj kev xav na. Mas yus pom dej dag lawm siab nqig lawm, tom ntej no yus yuav tsum pauv hloov yus lub tswv yim tshiab thiab txhob mus ntshaw cov neeg zoo nraug los yog txhob mus ntshaw cov neeg txawj dag. Yus yuav tham tus twg, yus yuav nrog nws ua txij ua nkawm, yus nyiam nws lawm, yuav tau sim siab thiab tso seb nws siab coj li cas rau li cas. Yus siv yus lub peev xwm los sim nws siab. Yog nws yeej txaus siab hlub yus tiag thiab nws yeej ua tau tiag tiag, yus sim nws siab yus yeej paub. Laus li nej thiab peb phab no lawm yeej paub lawm na, yeej paub lawm es kuv muab tham no rau koj. Txhob tu tu siab na, yus lub kua muag yuav tsum cia tauv cia thiab, txhob muab coj los siv heev, txhob coj los vwm heev thiab, tsam ib pliag yus tias ua neeg vwm thiab no na. Tsis tas ntawd los thaum yus yav laus yus qhov muag yuav tsis pom kev thiab, yus cov kua muag yus muab siv heev dhau lawm ces yuav tsis pom kev ib zaug thiab. Thiab tsis tag ntawd los tsam yus muab xav ntau tuaj dhau ces xeeb pab xaj ho tawg, thaum no yuav ua kev nyuaj siab rau yus los yog tsis tag ntawd los yus yuav ua tus neeg xiam xeeb los yog npab vwm mus lawm thiab. Ces kuj muaj ntau yam hauj kam rau yus tus kheej thiab. Es kuv muab tham no rau koj, tso tseg hnub no mus, tsis txhob quaj quaj lawm, txhob muab xav ntau ntau, es koj twb mus caum koj tus txiv no, koj twb mus caum txog tom vaj tom tsev lawm, koj twb mus nrog nws nyob tom vaj tom tsev, koj caum mus txog tom vaj tom tsev yom, koj mus nyob nws lub tsev nws khiav lawm, nws khiav nws muaj nws ib tug hluas nkauj lawm, nws twb mus caum tus hluas nkauj mus lawm thiab ces tso tseg koj mus nyob nws vaj lub tsev, koj yuav nyob tos kwv tij pais caum nws los yog hais kom nws los, los sib tham nej tej lus no ces tsis paub hais tias tsis hnov koj tham lawm thiab xyov nej sib tham li cas lawm no na. Nej sib tham li cas lawm no ces kuj tsis paub thiab, seb puas tham li cas seb puas tau lab yuav. Yog tias ho lab yuav lawm no los yus yeej meem ceev faj yus tus kheej thiab, txhob muab siv yus txoj kev hlub kom tag tag rau thiab. Yus tsis paub hais tias xyov lawv yuav yuav yus kav pes tsawg hmo pes tsawg hnub pes tsawg xyoo thiab, tsam yus lub neej ua poj nrauj zaum ib zaum ob ces haj yam yuav tu siab thiab no na. Mas yog tias ho tsis tau yuav no los seb kwv tij lawv tham li cas muab kho li cas, seb nws puas yuav ntxiv rov qab cov nyiaj kom tau rov qab rau koj, seb nws yuav kaus koj nyiaj npaum li cas li cas lawm. Ntxiv tsis laib tas los kom ntxiv xuab nram xuab neej. Luag hais tias mov nchuav lawm ces yeej tsis puv choo, zaub nchuav lawm ces yeej tsis puv tais lawm. Ces qhov no ces tsis tau li yus lub siab xav lawm los tsuav kom lawv me ntsis me ntsis rov qab rau koj, ua ib siab tsis txhob mus ntshaw cov neeg zoo nraug los yog tsis txhob mus ntshaw cov neeg txawj dag lawm. Yus laus li nej peb phab no ces yus yeej paub hais tias tib neeg lub siab coj li cas li cas, yus ntsia kiag lub ntsej muag xwb yus yeej paub hais tias tus neeg xeeb ceem no coj li cas lawm no na. Ces muab xav li ntawd xwb, es kuv los tham li no rau koj xwb na. Ua tsaug rau kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis nej los koom kuv, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus na.